Сиэри-туому тутуһуохха. Хас да сыллааҕыта буолбут түбэлтэ. Нэһилиэк олохтоохторун кэпсээниттэн истэн билэбин, ону кэпсиэм. Биһиги өрүһү өҥөйөн сытар биир улуус кытыы нэһилиэгэ буолабыт. Хас да сыллааҕыта саҥа оскуола тутуутугар Азия дойдутуттан кэлии омуктар кэлэн үлэлээн барбыттара. Кинилэр сиэри-туому билбэт буоланнар мээнэ тыллаһан, бииргэ үлэлиир доҕотторун сүтэрэн турардаахтар. Ол курдук сайын куйааска сөтүө кэмэ үгэннээн турар кэмэ этэ. Үлэһиттэр куйааһы тулуйбакка эмиэ сөтүө да сөтүө буолбуттар. Улуу эбэбитигэр сүгүн сөтүөлүөхтэрэ дуо? Сэнээн диэххэ дуу, соччото суохтук тылласпыттар. Эй, чып-чычаас, кып-кыра күөл, чалбах курдук диэн буолбут. Уонна төттөрү-таары харбаан туоруур мэниктиир буолбуттар. Биир күн эмиэ оннук сөтүөлүү сырыттахтарына, бииргэ үлэлиир табаарыстара ууга түһэн эмискэ суорума суоланан хаалбыта. Аны туран суол быстан турар кэмэ, барыы-кэлии суох, хайдах гыныахтарай, киһилэрин оскуола таһыгар дьаама хаһан сиргэ күһүн үлэлээн бүтүөхтэригэр диэри харайан сытыарбыттар. Кэлин олохтоохтор кэпсииллэринэн ол үлэһит эдэр уол биирдэ эмэ көстөн ааһар үһү. Оскуола иккис этээһиттэн көрөн турар буолааччы диэн олохтоохтор ортолоругар сурах-садьык барбыта. Аны туран, бу тутааччылар өссө биир аньыыны оҥорон барбыттар. Оскуола тиэргэнигэр турбут сэргэни кэрдэн ылан оһохторун оттубуттар, ол аньыы-хара эмиэ баарын биллэрэн араастаан көстөн ааһар дииллэр. Онон туох барыта сэттээх, сэмэлээх, иэстэбиллээх дииллэрэ чахчы эбит.